Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík Februari 2017 mongolbaror hóbor. Añí Ruaz Miya, Arkan Press Network News ottu hóboror surkí. Mongdut doine bossára tinzon Rohingyare hálot masé táki de héçe Negasum fulice dóriyaré becá-becí mara-dóra gorí thiañ gunnári loiyé. Mongdut doine Háiccuratar Hamfú farat asé de Rohingya ókkolóre NVC kártolla bóliyaré góttu dorbodor gorí félaiyé. Rohingyar naingensa kártor hélaf Aikka hommadé Mogé hórtal goijjé. Aikkafor Dhemegor mazé arekbar oin dóriyaré Rohingyar tinnán gór zoli giyégoi aró mal doulot ókkol hótom ói giyégoi. UN or hás nomainda Miss Yanghee Lee boyan niyalai diyé Bangladecót tahkik gorí baade Rohingyare. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Mongdut doine bossára hóde fara yíanor mazé farar fosínda hóttu bút óijje buli hoiyaré golot information fai baade Doriyassoror mazé fulic gede tunor mazé tinnúa maincé halisar baiccá sar feçor zala, zinor fúañti Saingom, Abu Jomil adde Halabada fúañti Negasongor fúañti accíl. Yá baade baiccá sar de tinzon zin Motiur Rahman, 65 bosór umor, areggúa híbar fua Abdul Hálek, yá baade Korimulla, bafor nam Rohimulla, 26 bosór umor. Ítara tinízonoré Negasum fulice dóriyaré becá-becí mara-dóra goijjé. Lasottu ítarattu 60,000 thiañ maiggíl, 50,000 thiañ loiyaré eri diyé. É tunor mazé gunári dibálla farar mazé thiañ laiccé de tunor mazé areggúa raimúre hoiyé, zibáye telifón gorí gáñthir mazé sekkámúre hoiyé de woktór mazé honó fulice thiañ nólo hén hoiyaré, sekkámúre hoiyé honíkkoré mara-dóra yó nógoré hén hoiyaré, lasottu ítarattú thiañ loi baade honíkkoré nohoibálla habosó loiyé. Yá baade lasottu taráre mari dóriyaré eri diyé. E ham iín sirif din hókumotor wafadari gorédde hodún tebbe ókkol asé, hítarar zoriya ór bóliyaré farar maincé zanaiyé. Mongdut doine Ali Tanjo Hamfú fara hóde fara híyanor mazé giyói de háilla acanakor mazé Negasum fulic adde hé farar zibá mocohúr hókumotor wafadar cóze asé híte loiyaré farar bútore góliyaré NVC kártolla bóliyaré Rohingya ókkolóre becá-becí loraiyé, zeçé becá-becí Rohingya ókkol dorbodor ói giyégoi. Yá baade sózon foijjonto muúntu foijjé ziín hári nofaré, hítarattú sáin gorá foijjé de yían farar maincé zanaiyé. Aró maiyafuain ókkolóre zibá cóze asé híte hát tuillé, yá baade Negasum ókkolé becá-becí beijjoti goijjé. Ehón NVC kártolla bóliyaré hás gorí nizor koumor ziín hókumotor dalali gorédde tabbe ókkol asé, hítara aró bicí zur der, hítara aró bicí Rohingya ókkolóre toklif der bóliyaré farattú zanaiyé. Mongdu Busdongor mazé Rohingya ókkolóre naingensa kár niyalai de buli hoiyaré Mok adde Rakhine Amyotha Party miliyaré Aikka hommadé uggúa hórtal goijjé, ze hórtalor mazé tinnán aró corut raikké. Foóila lombore corut óilde ziín Lawaga immigration ókkol asé, hítara kár niyalai diyé de hítararé dóriyaré sáza dibálla ar hítararé hókumote arrest goríbálla bóliyaré ítara hórtalor mazé demand raikké. Yá baade ziín niki ziín naingensa kár ókkol diyé híinoré wafes lofélaibálla yíano corut raikké. 1982-or kanunor hélaf Rohingya ókkolóre decótta banar buli hoiyaré hórtalor mazé hítara demand raikké. Ze hotá ókkol hítara zubanottú hoór ar postaror mazé lekí lekíyaré endilla hórtal gorér híin ekkán uijjon hókumote Rohingyare gorédde nái. Mogor Bormar hókumot Rohingyarore muhúsen boinna fán goríyaré héndilla goríyaré hórtal ókkol gorí goríyaré duniyar muúntu ítara dahár. Giyé de háilla dinor thaimor mazé acanakor mazé Aikkafor Dhebengor mazé oin dóriyaré Rohingyar tinnán gór zoli giyé buli zana giyé. Yá baade oin hottú dóijje de ar ehón foijjonto hodún nuksan óiye yían pakka gorí zana noza. Mogor oin dóriyaré gór baade yó oinno Rohingyar mal doulot ókkol becá-becí nuksan ói giyé bóliyaré zana giyé. Bormalla mutaim goijjé de UN or hás nomainda Miss Yanghee Lee Bormattú wafes zai baade Bangladecór mazé abbar sófor goijjíl. Bangladecót sófor gorí baade Rohingyar hálot ókkol kúla hala gorí nizor suke nizor hane fúinne de híinoré giyé de háilla 27 taríkor din Rohingya ókkolor sáñte hondila zulúm Borma gormene goijjé de iín beggúlunor report ekkán niyalai diyé, zeçé Rohingya ókkolor ehónor woktór mazé ze zulúmmin Borma gormene Mongdur uttore 9 Októbor baade goijjé. Iín bordac gorá nozade héndila zulum, ziín gura gura fuain ókkolóre oinot mazé furai diyé, maiyafuain ókkolóre beca beci rep goijjé. Yá baade nizor báiyor muúntu bóinoré kotól goijjé, bafor muúntu zíyoré kotól goijjé, héndila héndila hálot ókkol nizor zubane adde suké dikké dé híyan reportor mazé leikké. Yá baade aró ze hálot ókkol dikké iín sirif holom loi lekíyaré héndila hoódde noó, iín zubane yó hoói faribóu dé héndila aró reportor mazé leikké. Híya baade Bormá gobormentoré aros goijjé dé ehónor woktór mazé Ruáingga ókkolóre ar Bormát asé dé Musolman ókkolóre ódede zulúm gorát asé, ehón NVC kard loiyaré endila manúic ókkolóre beca beci zur der. Híya baade NVC kard olla bóliyaré Ruáingga ókkolóre niyala gorá goittóu noder, héndila ham horos goittóu noder, endila hálotor mazé raikké dé híyanor afsús ó goijjé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.